Rimeikapta khamataiya paobing. Tangkhul CSO bingna thānda aya Ukhrulli sit-in protest sāhaira. 13th session, 11 Manipur Legislative Assembly House kazipli MLA Alfred Arthur na budget kala expenditure li ngateihāng kahai maramli khangahān sāhaira. Former Chief Minister Okram Ibobi Singh na State Campaign Committee wui Chairman sāda Congress na Manipur wui vang khamataiya panel semhaira. Leikhyang thor, aring thori pao Okchar PA Chahongna pāmili, aja pao Meisaina nganāngarumsa. Sinakeitheiwui mayarnao khani Thotreichan Kashung eina Naosomi Lunglengwui kathi maramli mathāda mayangsang khamiwui vang makhamayā phongshok luishitta Tangkhul CSO bingna thānda aya ZEO office, Mini Secretariat kala Tungrei Junction Ukhrulli sit-in protest sāhaira. Khangachā mithit maningla sākathatna da ngaririk theikapai otshot maramli investigate thakmeida sāmikhavai Tangkhul longnaobingna CM li ngakao luishithaira. Ithumna phaningungpai kaja, kathingun samphang thang eina makhamayā phongshokta mashun thakta khuirāmikhavai longnaobingna ngakaoshang ngakaoda sākahaina. Aja kachāngwui tarik 16 thangla longnaobingna ngarumda pung 48 alungli khayonabing chi maphākashok matukkhui khami masāpaimara kaji hila hāngmathin kahaina. Kha authority na nakateng thāda otshot chiwui maramli khikha phākashok masāmilākthura. Kathingun samphangda zimiksho 17 kaora. Kha arui eina tangda khanguiya phākashok maramli ot kasā akhala matheithura. Hithāda yansangmi kahai hiva yangsangranbingna mik mazangkhami kala sakta makhuikhamina. Kala hithāda yangkhaimihai akha mashun atam chāda makhami mang maningla yurchat alunglila mik zangkhangarok machākhangarok rāshok haipaishina da aya CM Birenli memorandum misanghaira. Longnaobingna CM li pokahaibing chiya mi sākathat case chiwui vang independent investigation haophok ngasakhaolu. Khamashunga post mortem report mishok ngasaklu. Maningakha agitation marmei sāhaora, kala khayonbingli maphāshok matukkhui ranglakha eina tangda kathingun mangatangkhuimara kaji hi hāngluishithaira. TNL, TNWL, TSL, TKS kala TMNL na Tangkhul Civil Society saikorawui mathun eina shoi sāda memorandum wui Ukhrul DC wui through eina CM Birenli misangkahaina. Arui ana tharzāda eina hāngmihaira kala banner hilila kapimihaira, aja ithumna chiwui vang eina hithāda nathumwui khung kavālila khamserlaga cooperation akhawui lungli ithum protest sāngarumsa kaji hi ana maram tharzāda eina hāngmihaira. Thuikahai atamli ivānao ngarā khanili mithit machālākla sāthatmi kahai hiva ithum jat yur mateila khipā khipākhanala mamayāngayimana kajiwui vang eina ithum nganingkhangarumra kajiwui vang aja hithāda sit-in protest sāda khaleina. Ithumna poda khalei demand hili government na mayangsangmiakhava, mahengsangmiakhava, aja hi sit-in protest na, akhamava agitation chi intensify sālaga chuimeikharda ithum protest sāki kaji leiya. Mikumo akhali yomhailaga, mikumo akhali mithit maningla sāthatmihailaga, ithumwui mashun kala ithumwui justice chi makhamiva masāpailākmara kajiwui vang eina aja Tangkhul ahupva rāserlaga ithum hikathā makhangatona otsak hiva mamayāphalungmara, kala chikathā mi chiliva phākhuiphalungra, kala khangayiya tandi chi miphalungra kajiwui vang eina Tangkhulli leida khaleiya CSOs ithumbingna thānlaga arui hi apam kathumli pamda khaleina. Hili junction hili akhana, Ava Market wui complex hili akha leidalei, kala tākhamei alungtangwui hall, community hall chili da kathum hili thāda ithum peaceful sālāk eina ithumwui agitation hi khuikāda khaleina. Ramnaobing nathum saikorana kachot kachāng leisālala cooperation khami chiwui vang ningshilāk haira kaji hi rilāk eina hāngshokngaiya. Today we are gathered here to protest against the brutal murder of our beloved friends, late Mr. Naosomi Lungleng and late Mr. Thotreichan Kashung of Sinakeithei village on the 4th of August 2021. It has been 26 good number of days till date, and the government has neglected to nab the culprit and put them under the rule of law. And therefore, we are protesting so that the government may initiate the investigation immediately and then nab the culprits at the earliest. So therefore, we will be submitting this memorandum to the Honorable Chief Minister, Government of Manipur, dated 25th August 2021. To the Honorable Chief Minister, Government of Manipur, through the Deputy Commissioner, Ukhrul District, Government of Manipur. Subject: appeal to expedite the investigation into the brutal murder of Thotreichan Kashung and Naosomi Lungleng of Sinakeithei village. Sir, we, the undersigned, on behalf of the Tangkhul civil societies, are hereby, through this memorandum, obliged to express our deep concern. Tampak eina kaphungli khami reikasang khuirā khavai budget kala expenditure li ngateihang kahai maramli 13th session 11 Manipur Legislative Assembly House kazipli MLA Alfred Kanngam Arthur na khangahān sāhaira. Aruihon sāda khalei Manipur Assembly session li kaphungvākwui department bingli fund khami maramli MLA Alfred Kanngam Arthur na Tribal Affairs and Hill Minister Vungzakin Valde li ngahānran mathālāk eina ngahānhaira. Khangahān maram chi Hill Minister na ngarakzak mangahānkāmirar thura. Alfred Arthur na hānga, kaphungvākwui budget semkhamiliva mathāshunhaira. Kha kachangkhat shikachinva teoshun eina leidalei. State wui budget proposal la actual expenditure li maungkatā chi zishokta tampak eina kaphungli khami reikasang khuirā khavai budget kala expenditure ngatamda ngateihang kahai maramli Alfred na hāngchitheihaira. Budget li kashoi khaleiwui chānjam sāda Alfred na hānga, Forest and Environment budget proposal li hill areas wui vang 40.85 crore la tampakwui vang 70.90 crore da pohaisai. Hāngda khalei hi Forest Department li kahāngna. Machukrana kaja state wui forest apam akhum hangchiko khalei kaphungvāk 19 crore hina actual expenditure la forest akhum tharā khalei tampakvākna 66 crore hina actual expenditure kasāna. Financial report athishurda kaphungvākwui department katongkhali actual expenditure hi pokhaiwuili akhum hangphangāli teomeida actual expenditure shichin khuida lei kaji hila chitheida, kaikhana hāngda khalei pheisāva mihaira, kaphungnaobingwui kathānabingna lizākahaina, athumli phenlu kaji chi mangayimana, ithum khaliya maningmana, likhuikada kharā maningmana, kala state li ngazan ngasaka kaji ithumwui kharin maninglākmana kaji hi Alfred na hānga. 2017 to 2018 kumwui budget lupā 5000 crore kakāli kaphungvākwui vang lupā 108 crore mang shikachinna. Chihonkam eina 2018 to 19 wui total expenditure 4900 crore wuili kaphungvāk 150 crore mang shikachinna. 2019 to 20 kum state wui expenditure 5000 crore wuili kaphungvāk 120 crore zang, kala 2020 to 21 kumwui 7000 crore wuili kaphungvāk 41 crore shikachinna. Chithāda state wui ngalei apam akhum hangchiko kakāli chinao chi milaga kathānabingli phenphāphā kajiwui ningai khamala Alfred na phongshoka. Kum kaji sanction kasā budget li ngatamlaga kaphungvākpawui actual expenditure maramli Hill Minister na Cabinet li ngasan khavai makhuikālāk haira khala kaji hi ngahāna. Kaphung eina tampakwui budget khak kashokli khayang tharan, kachivak kayākha shichinli kaji ngarerik eina theida khalei maram chi Hill Minister na mayangsangli khala, Cabinet li mahāngsangli khala kaji hila ngahānhaira. State wui miyur khokha kasā hi ningai wuklung mang maningla reikasang hakkasang eina ngasoda kaja sustainable and consistent economic growth hi einala khuirāki kajina da Alfred na hānga. Chithāda fund mathāda mashichin kakhui maramli Hill Minister na Cabinet li maparlāk haira, la reisang khavai pongli budget kasem tharan ainli mikahai athishurda Hill Area Committee li ngasanrana da hāngda Hill Minister na HAC li khangasan maleikhala kaji hila ngahāna. La rākhara atamlila Hill Minister na chikathā maramli Hill Areas Committee li ngasanra kaji ningai maleikhala kajila Alfred na ngahānhaira. Alfred na khangahān chili Minister bing ichichā department wui ot mangā khavā chi yangsangrana kaji hi Hill Minister na ngahānkai. La Cabinet li chithāda kaphungvākwui budget maramli khangazekla matheimana da hāngda, agenda li mazangakha kathāda ina maram chi khangkaora khala da Hill Minister china awui sāran la pangshap makathei thāda ngahānkaiya. Maram chi mathālāk eina ngasan ngarum khavai House Speaker na party khani chi zangda ngateihāng eina kazipsāda kupsang haira. Congress na Manipur wui vang khamataiya panel bing semhaira. Former Chief Minister O Ibobi Singh na State Campaign Committee wui Chairman sāda haophok haira. Manipur Congress Interim President N Loken Singh Pradesh Election Committee wui Chairman sāda kapangsang haira. Committee chili state wui khamataiya Congress kathānabing zangda semkahaina. MLA Chandonlin Amo na State Coordination Committee wui Chairman sāhaira. Congress Manifesto Committee la Media Coordination Panel, Election Management kala Finance Committees hibing hila semhaira. Ukhrul vakwui mei singkhami Manipur State Power Distribution Committee Limited na yaruili theingasak khangai chitheimida lei kaja, Manipur wui Electricity Department li matailāk eina company khani leiya. Chiya MSPCL, Manipur State Power Company Limited, kala MSPDCL, Manipur State Power Distribution Committee Limited khani hina. Ukhrul wui mei hi MSPCL na Yaingangpokpiwui eina 132 kV line Hundungli chihokaiya. Kala Hundungwui eina 33 kV line Khunjao Ukhrulli chihokakāna. Kala backup wui vangda 33 kV line Litan to Hundung kala Ukhrulli mei line khani eina supply kasāna. Kala Ukhrul kashung haikha MSPDCL na mei hi kasingna. Kala yarui saikorali mei chi khamina. Chieina mei hi MSPCL na Ukhrul substation eina tangda machihokakha MSPDCL na mei maleithuda mikashapwui pangshap maleimana. Thuikahai zimiksho khani kathum alungli MSPCL wui eina mei khami shoishon haoda Ukhrul town li mei mathāda machihorarthuwa. Rākhara atamli mei mathāmeida chihomi khavai khangarān sāra kaji hi Manipur State Power Distribution Committee Limited na hāngchiphunda lei. Mimaona kharing kharak chotngasakda khalei atam hili BJP Manipur Kisan Morcha wui Vice President Ningreingam Kashungna khaung khanili ward eina khangachon miluishit haira. Kamjong Headquarter wui Tangrei, Awontang, Alungtang, Sabutang, Chasat, Awungtang, Leiyatang kala Sampui khaungwui ruichumnaobingwui vangda Ningreingam Kashungna hand sanitizer, piyaz kala mayangpai eina khangachon mihaira. Chieina ngasoda Kamjong Katamnao Longwui vangla lupā 95,000 Ningreingam Kashungna mihaira. Chotlāk kahai atam hili chithāda mingai rareo ningtonglāk eina ngachon khami chili ringkaphā phongshokda khangachon samphang kahai khaungbing chiwui mathun eina Kamjong Katamnao Longwui President Thotngachan Shimreina ningkashi tarākha phongshok haira. Aruihon fa kapā shok khangasaka kazāt rabies ngayaoda khalei atam hili fa kankhui ngarok khavai anti-rabies ari kapngarokserda lei. Ithumwuili achālakha eina khalei fayur haofa hi mashimān khavai sāda Phungcham, Paorei kala Vara Ngalaili anti-rabies vaccination drive achāhon thang sāhaira. Chili haofa 80 kadali ari kapmihaira da hānga. Vaccination drive rungkhamiwui aman kashok kazang ADC Ukhrulwui former executive member Paothing Vashumna phungmida sākahaina. Haofa hi ithum identity akhana chithāda sāda, fayur chi mashimānkhavai ithumna ngakrana kaji hi Paothing Vashumna hānga. Ithumna theipaiya kaja, haofa hi Dog Registry of America nala recognize sāmida registry chili aming zangkahaina. National Pure Breed na list sākahai hili India wui fa breed ngachaili Tangkhul hui da samphang saklāk kahaiya achālakha eina khaleiya fa ayur akhana da zangdalei. Kamchongvakla achonthang eina sārāshumda khalei anti-rabies vaccination drive chi aya Kamchong headquarter wui Leiyatang, Alungtang kala Pungba Khunouli rungmiluishit haira. Apambing chiwui fa mashing 37li anti-rabies ari chi kapmihaira. Ukhrul District li aya eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 56,939 kahaira. Chiwui ngachaili 19,300na first dose kapkahaina. Kala 7,639na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44wui alungli khalei mi mashing 10,734na kaphaira. Zingkum 45 eina 59wui lungli khalei mashing 4,798na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 3,573na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive 38 samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphangkahai hi ayawui 38 chi zangda 1,229 kashunghaira. Arishang eina COVID care center li ngahā kasā mi 8li aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 171 leidalei da DSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. Tangkhul CSO bingna thānda aya Ukhrulli sit-in protest sāhaira. 13th session, 11 Manipur Legislative Assembly House kazipli MLA Alfred Arthur na budget kala expenditure li ngateihang kahai maramli khangahān sāhaira. Former Chief Minister Okram Ibobi Singh na State Campaign Committee wui Chairman sāda Congress na Manipur wui vang khamataiya panel semhaira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.